Mnyamata uyu mukumuonayo amagonana ndi apongozi ake mpaka kuwapasa pathupi zonsezi amapangisa ndi kukhala mkazi wake koma iyeyu osadziwa. Zinakhala bwanji muja alemekezedwera apongozi nkumawa chosa chitenje ndi kuwagonekanso pansi? Mnyamatayo kodi ndi ndani? Anthu kwawoko amatinji za izi. Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khala ndi pomwepo pomwe nkhani ikupitilira mbali inayi. Tsatsani malonda anu aja ndi ife tidziwitse anthu zomwe mukugulisazo paja malonda nkusasa. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Ibrahim Wakabaza ochokera ku Dar es Salaam. Ibrahim asanafike pochimwisa apongozi ake chonchi. Poyambapo anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Wakula mubanja lovutika kwambiri lomwe makolo amakanika kumupangira zambiri za moyo wake. Ndipo atakula Ibrahim anayamba ntchito ya kabaza moyo nkumapitilira. Koma poti mukudziwa kale kuti chikondi ndi chantopola, chimakupeza iwe ulipeza ako zikuyenda nkuzakusokoneza. Choncho Ibrahim anapeza mkazi Sharifa yemwe tsiku lina anamunyamula ngati customer ndipo chikondi chinayambika. Masiku anadusa ndipo mpaka zinafika paja pokaonetsana kwa makolo. Kenako mpaka zinafika paja povekana maringi mbanja nkuyambika. Amakhala bwinobwino monga muja momwe tonse tikhalira mmabanja. Ndipo Ibrahim amakhala kwawo kwa Sharifa komweko apongozi ake aakazi amakhalanso. Pakutha kwa nthawi tsiku lina kunacha zabwinobwino monga muja momwe kuchera masiku onse. Ndipo Ibrahim ali kuntchito analandira call kuchokera kwa Sharifa yemwe anamuuza Ibrahim athamangire ku nyumba mayi yake sali bwino. Ibrahim changu anathamangira kumeneko ndipo pa nthawi nkuti mayi yake asakudwala ayi. Ibrahim chongotsekula kumpanda anapeza apongozi akewo ali choncho kumpanda pabwalo akusamba. Ibrahim anatseka maso kuti asaonenso zomwe waona kalezo. Ndipo apongozi anati, musatseke maso bambo, palibe vuto, zomwe mwaonazi zimachitika. Koma changu Ibrahim anatuluka pa geti ndi kubwerera kunja. Pokutha pakanthawi pang'ono Sharifa anayimbanso foni kumuimbira Ibrahim kuti ndi chifukwa chani watuluka kumpanda olowalowa. Ndipo Ibrahim anati, ndapeza amayi ali mali choncho kumpanda. Sharifa anati, ndiye ndinabwerera, imeneyo sinkhani, talowa upite konko. Koma Ibrahim ganizo ili sanagwirizane nalo ndipo sanalowenso. Ibrahim sankaziwa kuti mkazi wake ali ni maplani pa iye ndi apongozi akewo. Koma tsiku lina madzulo onse atatu anali akudya. Sharifa anayankha foni yabodza yokhala ngati ali ni mabizinesi otakalongosola ndipo anachedwa kwambiri komwe anapitako. Ibrahim anali ali ku rumu kwake kudikirira mkazi wake, koma mmalo mobwera mkazi wake munalowa apongozi ake omwe anafikira kumugwiragwira Ibrahim. Inu mukudziwa kufoka kwa amuna. Ibrahim anadya zipaso zolesedwazo masiku nkumapitilira. Mamunayu ichi anachitachi chimamulemera kwambiri ndipo tsiku lina anaganiza zomuuza Sharifa zinachitikazi uku akupepesa. Koma zodabwisa kwambiri mmayankhidwe a mkazi wake omwe anangoti it's okay zimachitika. Koma benso wayenera kumawayang'anira bwino mayi yanga nthawi zonse. Izi zinakhumudwisa kwambiri Ibrahim ndipo izi zimachitika kochuluka. Mayiwa nkumazidyetsa kwa mpongozi wawoyu mpaka pa mapeto pake mayiwa anapezeka kuti ndi oyembekezera. Ibrahim kumva za mimba anabalalika kwambiri, mutu sumagwira ndipo kubalalika uku kunakula kwambiri pomwe tsiku lina mdala wina anafika pakhomopo nkunena kuti ndi bambo ake a Sharifa. Anagwidwa ndi mantha poganiza kuti bambowa adziwa zoti iye ndiye yemwe wapereka pathupi kwa mayi yake a mkazi wakewo. Izi zinapangisa Ibrahim kuthawira kutali kwambiri poopa marizatsi omwe akanabwera pa ichichi. Kuthawa nyumba yake, mkazi wake ndi ena omwe amamudziwa kwawo anayambiranso zakabaza komwe anapitako. Ndipo salakalaka kubwereranso kwa mkazi wakeyo kamba koti amakhala ni mafunso ambiri opanda mayankho mmutu mwake.
kuti kodi mkazi wake amamukankhilanji iyeyu kuti azigonana ndi mayi yake, osayiwala kupanga share nkhani ya Ibrahim ndi Sharifa. Khabani Msini mukamva zina ili, dziwani kuti ndakubweretserani akita weniweni yemwe amakhala ku South Africa. Akita uyu si wa mafilimu ayi, koma ndi akita yemwe amagula katundu wa mtundu wina uliwonse mungafune, kuchokera ku South Africa kufika kuno ku Malawi. Ma plasma, ma home theater system, ma amplifier, mafoni, machini osokera ndi zina zomwe inu mungatchulezo. Khabani Msini amakugulirani china chilichonse mwafunacho ndi kukutumizirani dera lina lililonse ku Malawi. Ndipo pakadali pano ali ndi zinthu zina zomwe zili ku Malawi konkuno. Afunseni zinthu zake ali nazozo pa 0780821892 ndipo simuzakhumudwa mukapanga business ndi Khabani Msini.